penap mai chopado asi aso mai long rat nang chiton pet jipan nang chirap nang chito dun jipan si itu aso mai bipon po penap India Alliance PSRC pen Congress aso mai itu penap bipon di lasi aso mai long itu kacing honai candidate sar Jay Kathar IAS retired alang li edap nang chitong numpo lasi nitum rat pan pachini lo mesen ilitum pan nang thandekang po pinap si ilitum arjudun na pusi nitum rat pan pachini lo si non prepare bom la dim la da dordoli high school long hello jo apor ke baji ke pen baji pli anlo la meeting apor bangke si tuningri lo la da congress pen APSLC kacing honarat an sita nang chitong pet pu besi ni tum ning thepik lo besi ni tum chophalo ni tum party bang ke la ke hai nang kok pu athepi ma ke dam tang BJP MLA bang pri phan pa hai lo sita la tum bang power mane minister cholong theke det ame la tum ame jang clip khang jang amat karbiang long is best di ma sa rat bang ekelok thep pik khang jang lo amat kadak election da la tum ke hai binong kali PSSC si ke hai election da la MP election ta aprang MEC election da son thaklo ital asam sarkar pe nang dong thip na ber thip joini si la tum la son si claim ver ha Samson sing ti hu akai hu pen la son na ber thip nam tu ani inta jok jela la sinno bang ke unelo Congress PSSC announce party lo bang strong pig lo sinon ru bang ke 100% bang ke la ke rat atum nang chito dun lo asi rat atum sinon ru bang ke bhut la tum wat pi thege de lo la pen ke rat ke mang PGR vijar election nahi bita la ta election thik se de lo la pen ke rat ke mang dola new voter list and separate voter list selam moi puta order PLO high court pe ta pita la tum jitu tim karbiang long la tum bang la new voter list ta nam tu arni ta selam thege de lo ningkan na ke parelo ende ke 6 manang bong si la so new voter list ke selam order pi ida la tum 6 man kali ningkan ar ke panta la tum selam thege de lo la pen ke atung karbiang long jitu peace process hota peace talk jitu tripartite talk jitu central long ta tasu hota peace talk dolo 6 extremist group tumben tasu hota long recap chior kang det la BJP tum amat la kichia so tum phan tiket pirong Pawan Kumar Rai phanta tiket pidelo ko pili pen la pen ke Diopandi constituency penta Sorpon Telenga phanta tiket pidet lasi lahai ke kichia so tum kan tan pen pot tiket ki pilong le 6 idol area long kita BJP tum lason mane 6 idol against si claim wrong RSS BJP tum ke asi India constitution against si claim wrong and democracy against si claim wrong la BJP RSS tum ke la tum ke manusmriti si व्यवहार करी la tum ke manusmriti pu la si manusmriti bang ke la ke hengno la so ke use bang ke inglong khai fancy son sarven ke banai mane sakor ke banai ji puzila tum planning RSS and BJP tum ke latum lasi karbialong le angke jor lapo
angke sakuri tapi pelo lapengke pota tapi pelo karbi fanke lapengke development akam anda karbi fan pipe de lo pegele contractor bill ta payment pipe de la karbi tum fan mangke lasi latum lason si planning arranges pen la BGP tum mangke lasi laso bangke ni tumai kroen tekte athe dake 6 schedule area pinak dake karbi tribal fansi kerai 6 schedule ke lasi latum BJP tum lason aron karkana red bangke karbi arat bangke lagi kitia ta chik kroen delu lasi non dua election MLA election mangke la BJP a candidate do anke karbi ang long yes bias pengke bidai pinang po latum bangke athi latum do bom pute karbi ang long yes bias di mahasau anta wirang lasi latum ke pangke rat tum bangke non duke vote bang pipelo lasi joy kepen la alliance candidate do an nitum la PPSC peng Congress alliance candidate ansi hypo ke jo nangi assemble bangke di fuele ke la KCR jan long si rat tum vote jok nang po angke sarjia kathar pan pahai nang po alang lipat MLA litum paman po angke ha district assembly alang li litum hoi pen ajat problem ta alang li sidanan po tas litum kisum anda alang li si nang pajak po Dhonsiri constituency Farman litum pinap tarik isi jamie ciklu tarik isi nilitum adak maybe ki pathik do so maybe ki pathik long nilitum alliance candidate Congress lapen APSLC silang pet nansi nilitum ke parjaba candidate sai jai kathar alang li fansi pinap nilitum cho phalo si alang li pinap Dhonsiri constituency Farman alang li pinap ladak meeting long mai pi long si tong unpo asini litum pinni ladak doli high school pathua klam long si nilitum mai bipon po asi ladak si nilitum adokwe chitong pen Dhonsiri angkang an bangke chi hanglap lo APLC wingta ampe nilitum la Congress do ana PCC phana nilitum hanglap sila dak mina mu pachitong si mai meeting bipon po si nilitum dak chingwai bom lo aso pochi nilitum ladak bangke nono phong bang nilitum chilang pet la so pochi nono phong bangke nilitum la India Island ta candidate la bangke nono phong ke hai peme po pusi nining chi thelo nilitum fuele along bang nilitum la alliance candidate APSLC fancy peglo la symbol bangke la dak bang kechi la kesi bang si do chot po kadok weta la dak si bhut jok enak po lapen nilitum la India Alliance long bangke bukajan bangke do an la alliance tum an bangke aripa karjan long bang si hadake bhut jok la bang po asira son thak thak all kar biang long lapen west east la kudak ma alliance ke do bangke amri bangke kechi si dopo rongkhang bangke aripak si dopo alliance tum an bangke la son lo lasi non ladak nitum difuele bangke APSLC bansi nilitum ke pek lo la sobosi la a symbol bangke ke silo asila do an difuele akorte ingir do an abutar sumta ladak ke siar jan long bangsi bhut pipen ake hai jai kathar phan pahai nangpu pusi nilihin pen nili Dhonsiri Mondol Congress President Dilip Kumar Be hin pen si nili nangsu niri Dhonsiri constituency ahin pen la Dordoli high school along meeting pa do ponji lake nilitum APHRC la pen Congress Alliance la sila dak meeting pa the tam pa do ponji la si nilihin pe ka chuning ri kadok ka ve APHRC la pen Alliance party atum han an chuning ri kila han lo la Dordoli pen cheng lo
Itum da Dhonsuri constituency ang kang atok anu kidu. Ai PHRC mate Alliance Party atum do an ka phan ka chuning rike la lo pe na pa meeting along nang ka chetong don ji phan. Kasi nili tum chedamun ia tim do che party dam de che thanon un ia dim do atok anu do la sala tum han an che tami khobor ke che pale a sonsi pini non bang ke media hoyalong taning je pon lo la si arjulong le tum an che tami penap nanga chetong on je phan la monobe penap arjulong lo polote nanga chetong on ji phan si nili tum mahin pen chuning ri pon lo athe penap ke ile tum malong sar jai ka thar candidate welcome lo Dhonsuri constituency hin penke kasi kadok awi ilitum mission tang kring pachun ponche phansi ilihin penstami kadok awi phanda chuning ripon lo lasi nang chetong don et pu pusi ilihin pen chuning ripon le Ili pini district mohila long PR pusi klem dun bom lasi non nili tum ladak penap mai pi padu ponji ladak Dhonsuri hawar long lasi mohet baidota pulo nolom ke social media hakaya din posi social media true pense ka do wi tum hata pachini lo penap April tarik isi dak baji kep meeting padu ponji lasi ong du ngara tum hanta pachini lo nale tum phan la somai long na chitong dun pen an se ardi nang pi dunia phansi chuning rilo la pen ke nitum non ke alliance lo manghunang ne lo rada tum ripak la pen ke la kesi arjan mate napit arjan ke la ke isi wet lo la sin nang li tum majok ta mai manghunang ne lo la non ke bang je tarik sir kep arni nang li tum ha chupan chuning rilo ador ke so pik abot nang li tum chi phadang non nera la napit arjan along pisi nang li ili tum ka chu toy dun rapen ka chu toy dun jai ka thar sar phan pahai po posi nang li tum phan chuning rilo la pen ke nitum alliance party 100% kali 110% confident do la pen hope do la so non ke bang ji abot ke la itu maje aya sar se hai vek po pusi itum 110 an ning chi thepensi lam chak chi pilo la social media true of